Haberlerimizin detaylarına geçelim isterseniz. Şu anda hepiniz neden burada, kameraların karşısında olduğumu merak ediyorsunuzdur. Öyleyse söyleyeyim. Şu an ülkede ne kadar polis, jandarma ya da istihbarat ya da asker, güvenlik birimlerine dair ne varsa hepsini çaresiz durumda bıraktım. Güvende değilsiniz. Şu an ekranların karşısında eğer ben varsam güvende değilsiniz. Nihayet tanıştık Türkiye. Size yalan söylüyorlar. Şu an İstanbul'un en kalabalık yerlerinden birine patlayıcılar yerleştirildi. Neler yapabileceğimizi herkese göstermek için. Devamı gelecek. Sizin yerinizde olsam şehri terk ederdim. Şaka yapmıyorum. Eğer şaka yapıyor olsaydım şu düğmeye bastığım anda hepiniz aynı gürültüyü duymazdınız. Öyle değil mi? Ne oldu, patlattın mı şimdi? Değiştir abi şunu, başka kanal aç. Değiştiriyorum işte. Sokaktakiler korku ve panikle kaçışmaya başladı. Ezilen kadınlar oldu. Bir kişi de yer...
Yok hiçbir şey. Hemen harekat merkezine, hemen. Talimat bu. Anladın mı? Anlaşıldı. Medusa planı için kötü olacak bu ama. Medusa şu an ikinci planda. Eğer o patlama gerçekleşseydi tüm dünya bizi terörist ilan edecekti. Ateşe'nin bağlantıları ortada. Tamam efendim, anladım, merak etmeyin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Plan iptal. Hücre evlerine de haber verin. Patlamalar olmayacak. Lanet olsun. İptal mi ediyoruz? İptal etmiyoruz. Sadece erteliyoruz. Anladın mı beni? Anladım. Agah. Bu Agah yüzünden bütün planlarımı alt üst etti. Ama onu da bulacağım. Ateşe'yi ellerinden alayım. Onu da geberteceğim. Onun da kitabına düşeceğim. Devlet mevlet diyorlar hala, bir anladıkları yok. Anladın mı beni? Anladım. Çözün. Henüz bir bilgimiz yok ama korkma. Yavuz, kanallarda hiçbir şey yok. Patlatmadılar değil mi? Kimseye bir şey olmadı. Zannetmiyorum. Bize ulaşan bir bilgi yok. Şimdi kapatmam lazım. Sonra seni arayacağım. Sakin ol. Korkulacak bir durum yok, tamam? Yavuz, yalvarırım, çok dikkat edin, tamam mı? Tamam, kapatmam lazım. Hadi bay bay. Korkma boncuğum, korkacak bir şey yok. Bizim de şimdi haberimiz oldu. Toplantı yapacağız. Ay, manyak inşallah bombayı falan patlatmamıştır. Patlattıysa biz de onun kafasını patlatırız. Çok korkuyorum Feyzullah ya. Korkacak bir şey yok boncuğum. Ben işim biter bitmez geleceğim, tamam mı? Sen de bari yengenin yanına git istersen. Tamam, bekliyorum. Tamam ama hemen gelemem muhtemelen. Tamam, sen yeter ki kendine dikkat et. Tamam boncuğum, sen de. Tamam. Hemen Özel Kuvvet Komutanlığı ile irtibata geçin. Herhangi bir saldırı bilgisi geçilmiş mi? Bu konuyla ilgili bir emir ya da talimat var mı? Hemen öğrenelim. Emredersiniz komutanım. Efendim Güler. Erdem, Erdem ne oluyor? Kim bu televizyondaki adam, iyi misiniz? Sakin ol Güler, sakin ol. İyiyiz. İşte manyağın teki. Terör saldırısı mı oldu? Ya baba, adam patlatacağım diyor. Biz de bilgi almaya çalışıyoruz. Siz benden haber alana kadar olduğunuz yeri terk etmeyin. Tamam, Şimdi kapatmam lazım. tamam peki. Ne olmuş anne? Saldırmışlar mı? Bilmiyorlar. Onlar da bilmiyor. Araştırıyorlarmış. Ya ben delireceğim. Adam İstanbul diyor. Kaç tane insan var orada ya? Ya ben çıldıracağım, delireceğim ya. Sakin ol Azlı, sakin ol, otur. Bir şey olsaydı televizyon söylerdi zaten. Yok hiçbir şey. Komutanım, haber var mı? Henüz bir saldırı olmamış. Ama tüm emniyet birimleri olağanüstü gayretle ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Komutanım nasıl oluyor bu? Bu herif nasıl çıktı canlı yayına? Araştırılıyor. Yayını kesebilecek kadar güçlü bir teknolojiye sahipler demek ki. Yayını kesilen kanala ait bir canlı yayın aracı da kayıp. Umarım muhabiri falan öldürmemiştir o. İnşallah. Hadi oturun arkadaşlar. Komutanım, ne yapıyoruz? Bu derman iyice azıttı. Aynen öyle Yavuz. Aynen öyle. Ama belli ki derman için yolunda gitmeyen bazı şeyler var. Ateşinin yakalanması yüzünden olabilir komutanım. Muhtemelen. Patlamasa da insanları tedirgin etmeyi başardılar. Bu bile büyük bir travma. Güvensizliğe neden oldu. Masum insanlar çok tedirgin oldular. Bu planın yok edildiğinden emin olmamız gerekiyor arkadaşlar. Ülkede bir kere daha böyle bir şey olursa büyük kaos olur. Devlete ve güvenlik kuvvetlerine karşı oluşacak güvensizlik de cabası. Demek ki Derman hala İstanbul'da. Yardımcı ifadesinde bir şey söylemiş mi? Komutanım,
Bu adam ya bir şey bilmiyor ya da biliyor konuşmuyor. Ben hiçbir şey anlamadım. Ama bana kalırsa Medusa ile ilgili sadece Derman ve Ateşe'nin bilgisi var. Komutanım, kaçırılan canlı yayın aracı bulunmuş. Muhabir ve personel sağ salim kurtarılmış. Çok şükür. Sağ ol. Dermandan beklenmeyecek hamle. Belli ki iyi korkutmuşlar. Ya da bir sonraki hamlesi için ortalığı karıştırmayı göze almıyor. Büyük bir hata yapıyorsun. Hayır Sayın Ateşe. Asıl hatayı siz yaptınız. Tek yapmanız gereken size verilen emirleri uygulamaktı. Ben farklı bir şey mi yaptım? Bize gelen bilgiler bu yönde. Teröristlerle plan kurup ortaklık yapamazsınız. Arkanıza bir takım karanlık güçler alıp hareket edemezsiniz. Çok net. Ben devletimiz ne dediyse onu yaptım. Medusa dediler, planladım. Size öyle bir emir geldiğini zannetmiyorum Sayın Ateşe. Şimdi böyle mi olacak? Yalanlayacak mısınız? Ha? Demek beni gözden çıkarttılar, öyle mi? Güzel. Sana bir şey diyeyim mi? Bir bilmiyorsun sen. Biz sadece söylenileni yapıyoruz. Güzel. Eğer bir derdiniz varsa ülkeye döndüğünüzde istihbarat birimlerini anlatırsınız. Hepinizi tutuklatacağım. Hepinizi. Sayın Ateşe'nin yemeğini getirin. Nakil için sabah buluşma noktasına gidilecek. Aç kalmasın. Seni geberteceğim Agah. Seni geberteceğim. Burnundan fitil fitil getireceğim. Televizyonu açmamı ister misiniz? Yok sağ ol kızım, sağ ol. Emin misiniz? Sıkılmazsınız. Bayağı hareketli bir gün. Adamın birisi az önce çıkıp İstanbul'da patlama yapıyorum dedi. Ne zaman oldu bu? Az önce. Eylem gerçekleşti mi? Patlama haberi falan yok ama adam bildiğiniz canlı yayına bağlanıp tüm ülkeyi tehdit etti. Deli midir nedir? Şaka yaptı herhalde. Bana dışarıdaki polis memuru arkadaşı çağırabilir misin zahmet olmazsa? Acil bir görüşme yapmam lazım Tabii. da. Asmalar. Unutma, asmalar. Unutma. Telefon etmek istemişsiniz. Evet evladım, telefonun yanında mı? Tabii ki. Acil bir görüşme yapmam lazım da. Sen beni dışarıda bekle. Görüşme bitince ben sana haber veririm. Tamam. Efendim? Yavuz benim. Komutanım, babam arıyor. Konuş, belki bir bilgi verir. İyi misin baba? İyiyim merak etme. Şimdi duydum. Derman mıydı ekrandaki? Aynen baba. Canlı yayına bağlanıp bütün ülkeyi huzursuz etti. Ama patlamayı gerçekleştiremedi. Sanırım engellediler. Ateşe yüzündendir. Zamanımız azalıyor Yavuz. Hasan Paşa'ya gönderdiğimiz dosyanın bir kopyası lazım bana. Bir şey mi oldu? Emin değilim. Sen dediğimi yap hele. Erdem iletişime geçsin. Ben gerekli görüşmeleri yapacağım. Tamamdır baba. Yavuz, elini çabuk tut oğlum. Ateşe'nin foyası ortaya çıktı. Vazgeçmemek için artık elinde daha fazla sebep var. Kendi ülkesinden veto yemek de onu durduramaz diyorsun yani. Aksine daha fazla körükler. Medusa'ya yapılan yatırımları kaybetmek istemeyecek çok fazla karanlık güç var biliyoruz. Bunların acil toplandıkları ve Medusa'yı kurguladıkları bir yerleri olması lazım. Onların inlerini bulmalıyız. Nasıl bulacağız? Emin değilim.
Ama bana getireceğin dosyalara bakıp teyit edebileceğim bir yer var galiba. Tamam baba, en kısa sürede ulaştırıyorum sana dosyaları. Bekliyorum. Komutanım, Hasan Paşa'ya ulaştırdığımız dosyaların bir kopyasını istiyor. Tamam. Hemen ulaştırırız. Belli ki bir ipucu peşinde. Bir mekandan bahsetti. Planın devamını konuşacakları bir karargah. İnleri yani. Aynen öyle. Komutanım, babanız Medusa ile ilgili önemli bir şey biliyorsa bu bırakmaz onun peşini. Mücahit haklı. Agah ne zaman sevk ediliyor Ankara'ya? Yarın komutanım. Hastanede bütün güvenlik önlemleri alındı. Olsun. Biz gözümüzü dört açalım arkadaşlar. Emredersiniz. Efendim, Neden patlama olmadı? Neler dönüyordu? resmi olarak Medusa durduruldu. Ateşe'nin bir takım ortaklıkları su yüzüne çıktığı için devlet Medusa'yı göze alamadı. Patlama gerçekleşseydi devamını engellemek için üzerimize geleceklerdi zaten. Medusa'nın bir parçasını gerçekleştirdiğimizle kalacaktık. Ateşe nerede? Tutuklandı. O zaman hemen git al. Devlet her zamanki gibi istemem yan cebime koy diyecektir. Medusa aynen devam edecek. Ailenin kararı bu yönde. Tamam, halledeceğim. Büyük bir zevkle efendim. Nerede tuttuklarını biliyor muyuz? Evet, bulduk. Güvenli evde tutuyorlar. İyi. Hangisi? Kuzeydeki kampa yakın olan. Tamam. Ben şimdi yoldayım. Ben gelene kadar oradan çıkmaya çalışırlarsa hepsini öldürün. Ne yapın edin, Ateşe'yi ellerinden alın. Anladınız mı? Anlaşıldı. Agah'ı takip ediyor musunuz? Ediyoruz. Hastanede hala. İyi. Onun da icabına bakacağım. Az kaldı. İçerideler mi? Evet. Ama bir hazırlık yapıyorlar. Çıkacaklar birazdan. O zaman misafirliğe gitme vakti geldi demektir. Hadi. Gitme vakti geldi Sayın Ateşe. Nakil için hazırlıklar tamam. Ülkemize kadar size ben eşlik edeceğim. Senin üstünle görüşmek istiyorum ben. Olumsuz Sayın Ateşe. Hiç kimseyle görüşemezsiniz. Dediğim gibi ülkeye döndüğünüz zaman istihbarat birimlerini anlatırsınız. Seni doğduğuna pişman edeceğim. Bak çok pişman olacaksın sonra. Sayın Ateşe'yi aracına götürün. Baskın var, dikkat edin! Ateşe'yi koruyun!
Bak hepiniz öleceksiniz. Beni almaya geldiler zaten. Kaçın kurtarın kendinizi ya. Çok kalabalıklar. Dışarıdaki bütün adamlarımızı öldürmüşler. Hemen ayrılmamız lazım. Önce ateşeyi çıkartın. Sağlam araç var mı? Arka tarafta var. Bırak beni bırak. Zorluk çıkartmayın. Ya ben de sana beni bırak diyorum. Bunu anlamak bu kadar mı zor ya? Ortak, geç kaldın. İstanbul trafiği malum. Anca gelebildim. Hadi. Hepsini geberttiniz değil mi? Sonra başımıza bela oluyorlar. Merak etmeyin, acemi değil bunlar. Hallederler. Güzel. O halde gidelim Medusa'nın kalbine, asmalara. Zevkle. Kontrol edin her yeri. Yazık oldu. O kadar da dedim terk edin diye. Agah'ı takip ettiniz mi? Evet, gözetim altında yaşıyor. O adam çok şey biliyor. Asmalar da bizi rahat bırakmayabilir. Merak etmeyin efendim. Halledeceğiz. Adamlar yola çıktılar. Güzel. Güzel bir gün geçireceğiz. Oh be. Rahatladım şimdi. İlk defa yüz yüze geldiğimizde de asansördeydik sanırım. Sancar denen adam az kalsın beni deşifre edecekti asker ağa. İyi numaraydı. Babam olduğunu öğrendikten sonra aklıma hala geldikçe gülüyorum. Oğlum deyip sarılamamak ne kadar kötüydü bir bilsen. Artık bol bol vaktimiz olacak baba. Rahat rahat görüşeceğiz. Bir iyileş de. Ambulans otoparkta mı? Evet. Hadi bakalım. Çıkıyorlar yola.
Geliyor, hazır olun. Agah olduğuna emin olmadan sıkmayın. Salaklık yapıp polisleri peşimize düşürmeyelim. İn aşağı! Eğilin! Açın kapıları! Kusura bakmayın gençler, misafirim doğru değil, bulduğunu yer. Kaldı mı başka? Kaçtılar. Akılları sıra bize tuzak kuracaklar ha? Bana bak bana. Derman mı veriyor lan bu akılları size ha? Ha? Sıra ona da gelecek. Öyle televizyonda şov yapmaya benzemez bu iş. Yalnız abi ne sıktın be? Adamların eli tetiğe gitmedi, perde oldular. Aynen komutanım. Özlemişim aslanımı. Belli belli. O da seni özlemiş. Sağ olun Dayalı. Elinize sağlık. Ne demek? Burası bizde artık. İstihbarata haber verdim. Yoldalar, gelirler şimdi. Bunların sorgusu bundan sonra sizde. Bir sıkıntı çıkarsa bizimle irtibata geçersiniz. Tamamdır. Karabatak. Komutanım, tahmin ettiğimiz gibi yola pusu kurmuşlar. Ama sıkıntı yok, hepsini temizledik. Tamamdır, elinize sağlık. Harekat merkezinde görüşürüz. Emredersiniz komutanım. Haklıymışsın. Peşindeler hala. Demek ki söylediğin gibi asmalar gizlendikleri yer. Evet oğlum. Ebu Zübeyir'in neden asmalar diye ölüme gittiğini anladım. Tüm köyler vurulmuştu. Vurulmayan bir yer asmalar kalmıştı. Dalga kırandan dolayı geri çekildiklerini sanmıştım ama değilmiş. Burası ana karargahlarıysa Ebu Zübeyir bize Medusa'nın kalbini vermiş demektir. Evet ama teyit etmemiz lazım. O kolay. Hallederiz diyor. Eğer ana karargahlarıysa başlarını yıkarız zaten. Evelallah. Hadi odana çık sen de. Dinlen. Dur be oğlum. Dinleniriz. Ölmedik daha. Ölmedi zaten. Daha bisiklete binmeyi öğreteceksin. Ha, inşallah. Ne kadar yolumuz kaldı? Az kaldı efendim. Köy birazdan görünür.
Agah'ı kaybettik. Gerizekalılar. Bir işi de başınızda ben yokken halletseniz şaşarım zaten. Takibi ne yapalım? Tamam bırakın takibi. Tankla, tüfekle bile gitseniz Agah'a ulaşamazsınız artık. Becerememişler mi? Yok, becerememişler. Agah asmaları biliyor. Agah biliyorsa bütün Türk askeri biliyor demektir. Ne yapacağız? Medusa'dan vazgeçecek halimiz yok. Her şeyi de asmalardan taşımaya kalkarsak çok vakit alır. Plan ertelenir. Eğer taşımazsak da tepemize asker yağarlar. Ne olacak? Bulacağız bir yolunu. Geldik mi? Geldik. Dur. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Her şey hazır mı? Kanal sistemleri, uydu sistemi, radar kontrolü çalışır vaziyette mi hepsi? Hepsi hazırdır. Planladığımız gibi. Buradan her şeyi yönetebiliriz. Buradan mı? Böyle göründüğüne bakmayın Sayın Ateşem. Dikkat çekmesin diye biraz görüntüyü değiştirdik tabii. Bu taraftan buyurun. Üç beş tane patlamayı engelleyince seviniyorlar. Biz bu planı yıllardır düşünüyoruz. Öyle kolay mı Medusa'yı önlemek? Evet ama bu sefer arkamızda devlet yok. Öyle değil mi? Gerek de yok zaten. Medusa'yı gerçekleştirdiğimizde ayaklarımıza kapanırlar. Tamam şimdi düşmanız. Ama plan gerçekleştiğinde kahraman oluruz. Devlet işleri böyledir. Bazen dünyaya iyi görünmek gerekir. Plana sadık kaldığımız müddetçe benim için bir sorun yok. Zaten ailenin isteği de bu yönde. Biliyorum. Türkiye'nin yerle bir olduğunu görmekten başka istediğim bir şey yok şu an. Merak etme. Olacak. Merak etme. Agah ne yapacağız? Eğer yerimizi bulurlarsa buraya asker yığmaları an meselesidir. Karargahı buradan başka bir yere nakletmemiz çok uzun sürer. Bu riski alamayız. O yüzden hemen işe koyulacağız. Yarın gemiyi hemen çıkarıp yerine sağ salim ulaştığından emin olduktan sonra iş kolay. İyi.
Ben o zaman gidip şu tuzaklara bakayım hemen. Malum gelirlerse iyi direnmemiz lazım. Merak etme. Önce bir keşif ekibi yollayacaklar. Biz o ekibe bir sürpriz hazırlayalım. Hem böylelikle zaman kazanmış oluruz. Bana uyar. Derman. Sonuna geldik. Tek atış yapacağız ve hepsini alacağız. Agah'ın tespit ettiği bölge burası. Medusa için ana karargah olarak kullandıklarını tahmin ediyoruz. Bölge etrafındaki köyler radikaller ve terör örgütleri tarafından talan edilmiş. Birçoğu da bombardıman sırasında kullanılmaz hale gelmiş. Sadece bu köye dokunmamışlar. İHA'lar görüntü alabilmişler mi? Maalesef. Bölgeye yaklaştıklarında garip bir şekilde sistemleri istikrarsızlaşıyor. Ne görüntü alabiliyorlar ne de istediğimiz rotada uçabiliyorlar. Üst düzey bir teknolojiyle engelleniyoruz beyler. Bu da tahminimizi güçlendiriyor. Ateş, Fethi ve Eylem'i de alıp hemen yola çıkın. Şimdilik bize sadece mekanın teyidi ve detaylı analizi gerekiyor. Şartları zorlamayın. Eğer bir operasyon gerçekleştireceksek bütün detaylara sahip olmalıyız. Hata payımız yok. Emredersiniz komutanım. Biz burada teyakkuzda olacağız. En ufak bir sıkıntıda hemen bize bildirin. Tek başınıza hareket etmek yok. O bölge sandığımız gibi basit bir yer değil. Muhtemelen tuzaklarla ve her türlü silahlarla donatılmış olmalı. Aynen öyle. Gazamız mübarek olsun. Sağ ol! Siz de sağ olun. Yavuz. Baban nasıl? Bu akşam Ankara'ya sevki gerçekleşecek. Tedavisine orada devam edilecek. Teşekkürlerimizi ilet kendisine. Yaptıklarını asla unutmayacağız. Emredersiniz. Piyader Vurgun. Tahir komutanıma bir paket geldi memleketinden. Tamam şuraya bırak aslanım biz veririz. Emredersiniz komutanım. Ay maşallah. Komutanım. Burada pişmaniye, helva, çörek, börek her şey var. Vallahi iyi bakıyorlar Tahir'e. Bakayım. Ne var oğlum? Bize de geliyor işte tereyağı falan. Sana gelmiyor mu pastırma sucuk? He gönderiyorlar sağ olsunlar. Yalnız komutanım benim biraz canım çekti. Azıcık ucundan bir tırtıklasak mı ha? Ayıp oğlum ayıp. Bırakın adamın pişmaniyesini. İyi biz bunu buradan alalım. Bunu burada yer bitirirler çünkü. Ben gördüm az önce dışarıda, götürelim o zaman abi. Hadi. Bir baktım, komutanım mayına basmış. Vay be. Dedim komutanım, sakın kaldırmayın ayağınızı. Hani var ya ayağını milim oynatsa güm, paramparçayız ya Allah korusun. Kaldı mı öyle hiç kıpırdamadan? Tabii aslanım, milim oynatsa güm. Yani bizim komutan da dirayetli adam, dayandı. Yani bizim de böyle ufak tefek yardımlarımız oldu tabii ki. Ne yaptınız komutanım? Ya boş ver anlatmayayım, şimdi böyle övünmek gibi olur. Anlatın komutanım ya. Bundan güzel hikaye mi olur? Madem ısrar ettiniz o zaman anlatayım. Komutanım dedi ki, Tahir, bu mayını çözse ancak sen çözersin. Ya dedim komutanım, görevimiz bu sonuçta yani. Ama var ya, ortamı bir görün. Üstümüzden mermiler yağıyor. Böyle vız vız geçiyor tepemizden mermiler. Ortalık tam bir mahşer yeri ya. Böyle bir şey olamaz. Ne anlatıyor lan? Var ya görmeniz lazım. Yani, Komutanım mayın meselesini köpürtüyor sanki. Yani diyorlar ki, Oğlum adam bildiğin senaryoyu baştan yazıyor. Ne köpürtmesi? dur anlatsın komutanım karışma. Sonra komutanım. Sonra ben başladım kazmaya. Mayının pimi var ya böyle pamuk ipliğinde. Hani milim oynatsam güm. Paramparçayız ya Allah korusun. Herkesin hayatı benim parmaklarımın ucunda.
Tabii ben gergin miyim? Hayır yani bizim görevimiz bu. Helal be komutanım. Üsteğmenim tam paket alacak. Komutanım durun dedim. Tuzaklamışlar. Aha. Hemen uzaklaştırdım herkesi. Taktım Orhan Baba'yı kulağıma. Korkmuyor musun komutanım? Ya bomba patlarsa? Bomba bizden korksun aslanım. Biz olmuşuz bomba zaten. Neyse. Çıktık baktık etrafımız sarmışlar. Nerede oluyor komutanım bu? O gizli bilgi aslanım söyleyemem. Neyse. Çıktık baktık etrafımız sarmışlar. En az 50. Ne 50'si? 100. Yuh. Ya. Komutanımın öyle baby face durduğuna bakmayın. Hepimizi cebinden çıkarır kendisi. Hadi be. Öyle mi komutanım? Yani. Mahvolunuz bitti. Çalışıyoruz böyle uğraşıyoruz bir yandan. Komutanım. Kaldır boynu. Adam yeni geldi daha şimdi. Çok şey yapmasak. Uğraştır. Aman daha bir şey yapmadık. Sabit durdu böyle sağ olsun. Çok teşekkür ederiz komutanıma da. Hele bir lafını bitirsin. Sonra ne oldu komutanım? Ne olacak aslanım? Hallettim mayını. Hem mayın dediğin nedir ki ya? Leblebi gibi çiğnerim ben onu. Helal. Gel. Helal be komutanım. Oturun. Komutanıma bak sen. Ne kadar eksiksiz. Birebir anlattın hikayeyi komutanım. Komutanım ben... Yok. Ne komutanımı Tahir'cim? Olur mu öyle şey? Eksiği var fazlası yok ya. Öyle değil mi arkadaşlar? Tabii. Tabii canım. Hatta bu hikayenin şerefine memleketinden gelen pişmaniyeyi Tahir komutanım sizlere takdim etsin arkadaşlar. Tatlı tatlı anlattı, biz de yedik dersiniz. Ne kadar güzel ya. Eyvallah komutanım. Afiyet olsun. Olsun tabii. Yiyin arkadaşlar. Çekinmeyin. Ben de yiyeyim bir tane. He? Kesinize bereket. Çok güzel oldu vallahi. Kesinize bereket. Oo, vallahi güzelmiş ha. Tahir'cim. Söyle de böyle ara sıra göndersinler bunlardan. Söylerim komutanım. Söyle. Ama abartma. Anladın? Anladım komutanım. Efendim Boncuğum. Neredesin Feyzullah? Salon bakmaya gidecektik. Ben de tam çıkıyordum Boncuğum. Sen hazırlan ben geliyorum. Tamam. Yalana bak yalana. Yenge pişmaniye keyfi yapıyor, yalan söylüyor. Ne diyor yine o? Yok bir şey demiyor Boncuğum. Keşan ne yapayım işte. Sen hazırlan ben geliyorum hadi. Ben hazırım zaten Feyzullah. Ha. Tamam çıktım ben de. Ulan ya nasıl unuttum ben ya? Ne oldu lan? Abi düğün salonuna bakmaya gidecektik. Unutmuşum. Oho, unutma falan yok komutanım. Bayağı yan çiziyor bu. Abi olur mu öyle şey Allah aşkına ya? Hadi beraber gidelim o zaman. Şimdi seni çaylak görürler, kazıklarlar ha. Aynen. Bak ne kadar kalabalık olursak o kadar faydası olur. Öyle mi diyorsunuz? Tabii lan. Sen güven oğlum abi. Tamam abi. Hadi çıkalım o zaman. Hadi çıkalım Tahir'cim. Sen de yediklerini yakarsın. Ben bir şey yemedim ki komutanım. Sen yiyeceğini yedin. Yürü hadi yürü. Hala yemedim diyor ya. Yürü. Hadi. Afiyet olsun. Sağ olun komutanım. Çıkmam zor gibi bu gece. Bayağı işim var. Ya Niye ne oldu ki? söyleyeceğim ama güleceksin diye çok korkuyorum. Söyle canım niye güleyim? Erdem, ben yeni dünya istiyorum. Hepimiz yeni bir dünya istiyoruz Güler. Erdem öyle mi diyorum? Ya yeni dünya, Malteri istiyorum. Ne istiyorsun ne? Aşerdim yahu ne yapayım? Çok canım istiyor. Güler, Karabayır'dayız hatırlatayım. Evet. De ya illaki bir manavda vardır. Yok mudur? Ben çıkamam. Bu gecelik idare et beni. Ben onu da düşündüm. Yanına bir asistan yolladım. Asistan mı? Selam. Şimdi içeri girdi. Ya 5 dakikada halledip Nazlı ile yollayıver. Hadi kırma beni. Hadi ne olur. Tamam Güler, tamam. Kızımla çıkıp 5 dakikada hallederiz. Tamam görüşürüz. Hadi güle güle. Babacığım.
Kızım. Vallahi annem evde kıvranıyor baba. Abartma abartma. Hadi 5 dakika çıkıp halledelim. Hadi. Babam nerede? Babanız buraya hiç gelmedi. Tamam. Nerede? Kusura bakmayın. Bu bilgiyi size veremem. Bizzat babanızın emri. Bir daha görmeyecek miyim? Bilmiyorum. Bunu size bıraktı. Kendinize iyi bakın. Az ileride bir manav olacaktı. İnşallah açıktır. Aslında Ateş olsa bilirdi nerede ne var ama. Öyle de maalesef buralarda değil. Maalesef. Söyle kızım. Senin bir derdin var. Yok baba bir derdim. Hadi söyle. Ya işte bildiğin konular baba. Kızım. Bu konuyu seninle hiç konuşmadım. Şimdi sana bir şans. Kullandın. Yoksa bir daha bu konuyu asla açmam. Ya ama baba şimdi sen öyle bir anda sorunca ben ne diyeyim ki? Kızım ben aşk nedir, sevda nedir bilmeyen bir adam değilim. Şimdi söyle bana. Gerçekten bu çocuğu seviyor musun? Seviyorum baba. Biliyorsun sen de. O da seni seviyor. Çok. O zaman neyse gereği yaparız. Yani? Yani... Hadi daha fazla konuşturma beni.